يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яшавундан 158-нчи дарсгъа гелдик. فصاحة لسانه صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьали сёйлейген къайдасы баян болмакълыгъы. وبلاغة القول, дагъы да теренден сёйлемеклиги. Балагъат деп айта етгерикли. Сёйлеген сёзю бир сёзню ичинде кёп маъналы затлар англашыла. Аз сёзлени ичинде о кепде. فقد كان صلى الله عليه وسلم من ذلك بالمحل الأفضل. Гьали биревлер бола, бир затны айтма сюе буса сагъа, 5 секундну ичинде айтса болагъан затны 4 минут, 5 минут сёйлей. Лап сыйлы даражада, лап сыйлы ерде болгъан, лап высший уровень. Сёз якъда аз сёз булан кёп маъна. والموضع الذي لا يجهل. Биревге де белгисиз тюгюл дей, не уровеньде болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёйлемеклиги. سلاسة طبع وبراعة منزع. Ай, табиатлы язык булан бар зат да шу цепочка болуп гелегенде йимик, сёйлеген затлары бири-биринден гесилмей. Байлавлу. Гьали биревлер бола чы, биревлер сёйлеп турамыз болуп, о ону бир затгъа чыгъып гетди. Артда къайтарып геле бугъар, уже башынг гьайран бола, о хабарны башын унутасан. وبراعة منزع, гьар затдан алагъан кюю бир ажайып, татли кюйде ала болгъан хабарны. Бир затдан бир затны, гьали бир зат сёйлеп тура буса бирев, бириси чыгъып, совсем бир къыйышмайгъан затны сёйлеп къоя. А бу ерде бириси адам о сёйлеген затгъа гёре бек арив башгъа затны алып, гьа, булай зат да бар деп, адамны кепи гелеген кюйде, тюз кюйде ала, алагъан затын бар чы, къыйышагъанын. Биревлер бола, гьали бирев сёйлеп тура буса, къонк деп, зонк деп, бир башгъа затны сёйлеп къоя. Биз башгъа затны сёйлей турабыз. Сен къайда барасан? وإيجاز مقطع. Гьар гесилеген ерлерде къысгъача, къысгъача гесилип бите. Хабары бите буса, узакъ этмей. ونصاعة لفظ. Сёйлейген калималары да арив сыгъылып алынгъан арив сёзлер булан. Арив сёзлер булан алына. Гьали бола чы, адам яман сёзню къоллап да бола, аривюн къоллап да бола. وجزالة قول شكرا جزيلا десин. Сагъа благодарность арив болсун дегенде йимик. Сёзлери арив эди. صحة معان. Маъналары, айтагъан сёзню маъналары да сагьигь эди. Ай, сав, любой башы соображать этеген адамгъа маънасы сав маъналары бола эди. وقلة تكلف. Гючден, бар чы бир гючден сёзлер айтмай. Гьа, насигьат эте буса да, хабарлай буса да, муратгъа етдими, битди. Ону уже арив этме къарамай, о ягъын, бу ягъын айландырып бар чы. Маъна гьасил болду чу. Гьали, масала, насигьат эте бирев. Анагъа яхшы болма тарыкъ, ананы сюйме тарыкъ, ананы разилигин алма тарыкъ. Дюр чю. Потом гьали обращаться этемен сизге: «Эй, уланлар, гюнде ананы эртен, ахшам, тюшде аягъын оьбюп туругъуз, гечип къой деп туругъуз». Гьали шо преувеличение, уже шо этилмей шо яшавда. Айлангъанда барып аягъын оьпюп этип турмайсан чы гюнде беш керен. Уже сёзлеринг арив болсун деп, оьзюнг де этмейсен, бирев де беш керен оьпюп этмей чи аякъларын барып ананы. Уже сёзлеринг арив этмек учун айтасан. Ананы разилигин алыгъыз. Анагъыз сюеген кюйде туругъуз. Битди, о англашылды. Гьали бир дагъы бола. Шу телефонгъа къарайгъанда йимик аналарыгъызгъа къарагъыз. Энди телефонгъа гюнде 70 керен къарайсан. О телефондан о ананы урушдуруп болмайсан чы. Ананга къара. Айлангъан гьар телефонгъа къарайгъанда йимик барып чабып анангны бетине къараймысан, башдан гетгенми деп эсине гележек уланы. Къара анангны бетине. Ай, ананг не зат сюе экен деп къара. Гьали гёресен чи, мен айтма сюеген зат. Гючден бир зат этме башласа, нече арив сёйлеп турагъан адам да сёзюню маънасы тайып къала. أوتي جوامع الكلم. Сёйлеген сёзлери калималарын жыя эди. Масала, бирев, башгъа адам 10 сёзню сёйлеп айтагъан затны эки сёз булан айта эди, масала. Шолай къысгъа сёзлени маъналары, маъналы сёзлер берилген эди шогъар. وخص ببدائع الحكم. Ва бек мудрый, гьикматлы, терен маъналы сёзлер булан да Аллагь хас этген эди шону дей. وعلم ألسنة العرب. Ва алейкум ассалам. Арапланы тиллерин де биле эди. Гьали кёп араплар бар чы. Гьали бу Маккада тургъан. Къайдан биле тюрлю-тюрлю арапланы тиллерин? Аллагьу Таала шолай шогъар вагьй этип билдирген. Гьали бизде де болагъан йимик, Хасавюрт, о якъ, бу якъ, гьар якълылар деп, тилибиз алышына. Арапларда да шолай болгъан. فكان يخاطب كل أمة منها بلسانها. Къайдан шо арап халкъ гелсе, уммат, шоланы тилинде сёйлей эди. Къара, нечик гьикматлы. Гьар якълылар гелсе, биз гьар якълылар йимик сёйлеп бажармайбыз чы. Къаст этсек де болмайбыз. Пайхаммар алайгьиссалам бола эди. Аллагь берген эди ону. ويحاورها بلغتها. Шолар англайгъан, шолар къоллайгъан сёзлер бар чы. Шо сёзлени сёйлей эди. Къырыйындагъы адам бар, агь, я, бар затны бажара деп, гертиден де тамаша болагъан кюйде сёйлей эди. ويباريها في منزع بلاغتها. Шолар нечик сёйлей буса, терен маъналы сёзлери бар буса, шо терен маъналы сёзлер булан бу да бирабир сёйлеп бола эди. حتى كان كثير من أصحابه يسألونه في غير موطن. Асгьабалар кёп ерлерде сорай эди. عن شرح كلامه. Я Расулаллагь, сен бир сёзлер сёйлединг, англап болмадыкъ. Англаймысыз? Англап болмадыкъ. Неге? Булар уьйренмеген о къайда сёзлеге. Пайхаммаргъа сорай эди. Пайхаммар алайгьиссалам баян этип, олагъа англата эди. Шу сёзню маънасы шу деп. من تأمل حديثه. Ким ойлашып къараса, Пайхаммар алайгьиссалам сёйлеген сёзлеге, وسيره, ва историясын, гьали биз охуйбуз чу, историясын ойлашып къараса, علم ذلك, шо билежек, шу биз айтгъан сёзлер, шунда бары да эсгерилген, бир де бош зат ёкъ. وتحققه, ва шогъар оьзю токъташажакъ дей. Просто бошуна айтылгъан сёз ёкъ шу китапда дей. وليس كلامه مع قريش, къурайшлар булан сёйлейген къайдасы, Макканы агьлулары булан тюгюл эди деп айта. ككلامه مع أقيال, башгъа пачалар булан сёйлейген къайдасы башгъа дей, оьзюню халкъы булан сёйлейген. Гьадрамавт булан, ملوك اليمن, Йеменни пачалары булан сёйлейген къайдасы, وعظماء نجد, Наждны башчылары булан сёйлейген къайдасы. بل يستعمل لكل قبيلة, гьар гелген халкъгъа гёре, ما استحسنته من الألفاظ. Арив оьзю сайлап, олагъа гёре сёйлейген сёзлери бола эди. Оланы арив тартмакъ учун динге. وما انتهجته من طرق البلاغة, шо оьзю местный халкъ етгерли сёзлерден не сёзлени къоллай? Сайлагъан оьзлеге. Именно шо сёзлер булан сёйлей эди. Бир де башгъа тюгюл, шоланы арасында оьмюрю бою яшагъан адам йимик. Негедир о бары да? Бу не затны англата? Шо пайхаммар Аллагьны янындан гелген. Оьз башына адам яшамаса, оланы затларын билип болмай чы. Мен даим сени къырыйынгда тургъансан, сен. Мен билемен, сен нече грамм гелемисен. Я сен бир гюн гелип теренден, теренден, теренден сёйлеме башласанг, мен сагъа олай ялгъан айтасан деп айтып боламанмы, Аллагьдан гелегенлигине сагъа? Къайдан гелип бола дагъы, сен Аллагьдан гелмесенг? ليبين للناس, неге Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню бир къайдасы бар чы. Мен, гьали бола гьакимлер бола, президентлер. Мен орусча сёйлеймен, масала, орус гьаким. Шо английскийче биле буса да сёйлемей, неге? Оьзюню тилин абурлап. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шоланы, энни башгъа тиллерде сёйлемеген, ону араб тилде шоланы къайдасында сёйлей болгъан, шолагъа оьзюню хитапларын арив кюйде етишдирмек учун, етгерли этмек учун. О саялы биз де орус гьукуматда яшагъан сонг, жагъы осал бусакъ да, орусча да билме тарыкъбыз, тийишли болгъан заманда даъватны орусча да етишдирмеге. وليحدث الناس بما يعلمون. Адамлагъа сёйлейгенде адамлар англайгъан тили булан сёйлемек учун. Муна болгъан бизин шулай Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Аллагь огъар гьар тюрлю илмуну уьйретген. Аллагь бизге де, я Аллагь, шондан варис пай алмагъа тюрлю-тюрлю илмулардан Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.